Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste husu ba treinadór sira husi asosiasaun munisípiu hamutuk 13 atu halo preparasaun di'ak ba atleta sira molok mai kompete iha eventu nasionál. Tersa-feira ne'e, Prezidente Federasaun Atletizmu Afrânio Xavier sujere ba asosiasaun munisípiu hamutuk 13 tenke halo preparasaun másimu ba atleta sira sai atleta ne'ebé kualidade. Tékniku sira informa ona, tenke fó treinu ba atleta sira, tenke ho kondisaun di'ak, tanba atleta sira mai kompete iha nasionál, mai ho kompetitivu, labele obriga atleta sira. Aproveita ho biban ida-ne'e, informasaun ne'e, husu ba asosiasaun munisípiu 13 atu prepara an halo di'ak, i nune'e bele lori atleta sira ne'ebé mak kualidade di'ak, tanba ita-boot sira ami forma tiha ona, labele hein de'it konvida ba maka haruka atleta mai, maibé tékniku sira ami forma tiha ona, tenke treinu atleta sira ho kondisaun di'ak. Tanba se sira mai iha kampeonatu nasionál, sira tenke kompete ho kompetitivu. Labele obriga atleta sira. Tanba ida-ne'e ami husu ba asosiasaun munisípiu sira, komesa agora, ita sei iha tempu fulan hira nia laran para halo konstrui atleta sira ho kondisaun di'ak. I nune'e nia rezultadu ne'ebé mak sei akontese iha kampeonatu nasionál ne'e ho kondisaun di'ak. Ita-nia ministru, nia dehan iha jogu CPLP nia la'ós obriga, maibé ita labele lori atleta sira, por ezemplu, iha salto alturas, ou salto komprimentus, no lançamento de peso, mezmu ita ho ita-nia kondisaun la hanesan país CPLP sira, maibé ita hatudu tékniku ne'ebé mak di'ak. Ema haree labele menyerupai, katak ita bá kaer atleta sira. Maibé ami ko'alia ona katak ita iha tékniku rua, tékniku ida husi kubanu, señór Sérgio Carrilho, nia bele fó asisténsia federasaun para atu bele treinu ita-nia ema sira ho tékniku ne'ebé mak di'ak, i nune'e bele preenxe iha rekizitus ne'ebé mak atleta ba juvenil jogu CPLP nian. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.